Қайырлы күн, құрметті ханымдар мен мырзалар. Кино әлемінде әдеттегідей қызықты жаңа фильмдердің тізімі толып қалды. Және оларды сіздерге ұсынатын менің әріптесім Лиза Моисеева және мен Қайрат Қызынәзерке. Бізде бүгін жаңа формат. Иә, бүгін Лиза екеуміз бірге түсіреміз. Сіздерге ұнайды деген үміттеміз. Егер ұнамаса, ұнамады. Бұл Тикетон каналы және біз бастаймыз. Алғашқы фильм Агент 117 из Африки с любовью. Бұл фильм бір нәрсеге ұқсайтын сияқты. Бұл фильм Франция мен Бельгияда түсірілген, сол себепті онда нәсілдік дискриминация тақырыбы бар, әсіресе соңғы жылдары өте көп талқыланып жатқан тақырып. Өте көп. Переубедите президента. Мое почтение, господин президент. Друг мой, обожаю Францию. А ваша музыка, о, не то что эти барабаны тут повсюду. Уверен, мы с вами споемся. А то я только и слышал, они ранимы. Будь повежливее. Кто они? Қалай саған, Виз? Тым. Тым жақсы, әлде тым жаман? Сөз жоқ. Сөз жоқ. Сөз жоқ болса, міндетті түрде бұл фильмге барамыз. Және өздеріңіздің ойларыңызбен комментарияда міндетті түрде бөлісіңіздер. Келесі жаңа Қытай фильмі. Есті земдей. Сіздер ойлауыңыз мүмкін, Қытай фильмдерінің есімен қызық, барып қажеті бар ма деген сияқты. Және біздің айтар жауабымыз бару қажет. Өйткені фильм визуалды жағынан өте жоғары деңгейде түсірілген. Және Қытай визуалды эффектілер жағынан бай тәжірибесі мол ел болғандықтан фильмді IMAX форматында көруге кеңес береміз. Береміз бе, Лиза? Бірге береміз. И к мировым новостям. Недавняя активность, наблюдаемая на подводном плато Индийского океана, привела к ряду стихийных бедствий различного масштаба во многих странах мира. Сейчас обрушится! Осмен бүгінгі бітті. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп-көп рахмет. Әдеттегідей барлық фильмдерге билеттерді төмендегі сілтемелер арқылы сатып алсаңыздар болады. Каналға жазыламыз. Лайк басамыз. Келесі кездескенше. Есть. А пока как будет? Пока. Типа, сау бол. Сау бол!